khapangni takhukte bukhukchong norok nukui mangkhana chini sar David murasing Agartalani hoite Delhi jora himbui lamrimani hingke baksa ke wansukui tongkhana bini sak ni faidani bagui hinui haiya bini sak faidani bagui bo Agartalani hoite Delhi jora himbui thangya joto chini Tiprasa je tongnai rokni bagui se bo himbui choba khayo hingke bayap songnorok saimangkhana chini bubagra bo chini Tiprasa ni bagui jotoni bagui no choba khai tongo hingke bo chini sar David murasing bo chini bubagra no chobamani kokse bini je mantui je bini chuktui bo yakung bai himbui pano bubagra no choba o logiriwan hinichi riwo hingke bayap songnorok chini sar David murasing no hamjaka hingke mo video kaisa light dinani tapok di hingke tei kaisa hingkai tabuk bonorok ani channel ketal nai tongo hingke ba subscribe kaisa khairi di tamni hingke bini sobani update mana bagui hingke bayap songnorok nai tongdi chini sar hamlu jomatia TSF ni president chini sar David murasing ni bagui tamo kucharkha tei lukurok na tam kucharkha norok kisa nai di Coba nih si baik ke hamzong layak harus sini bonam genang David murasing bo all movement no participate bo sak ne Delhi jora sini dopani bagai lukuni bagai bo hingi thangai tong sini borok rok kadang masal rong wisung bir mau klaija haipan sung hyog jay ko yog yak sung tabuk sak jora yoga ni bagai sung suri laija kalaija boni bagai botini all movement jangan sung aiger ogo bunugo India freedom magang ke besok struggle kan haipan sini atabo omtai ke dishinamani bono haifly hambaya far tei chung nubu nukha chini nuku kubang ma morally physically je mansak support bukhai to and ang omun suri nai boka hangkereng ke sogoi thong chini movement tei boni je kosto tei boni sakharmon amu fulfilling boni bagi simia bobo amu boni bagi khai to chini future generation chini dofani bagai bokhai tong ma ba je Tiprasa laya sak sung je mansak jaga wa ang nirong omono koi nai sini lukurok no bono lamjak su nirong ni je sukti borong no chubadi ang omono koi nai sung mungsa bono logero maya fana sung bono suri laya no boni bai je mansak lamang sura lamang sura mia pro aro mono go sung thang probu aro ni je public rok saka sung sini sar David no sung lamjak sukne je mansak sung bono agogoi tilang nai sak ang belai khatong thoka tani homale khoroksa borok asuk saptari khai tong sung amono mabusi nai boboni bagi khaya dofani bagi future generation khai tong boni bagi je mansak sung jotono longo rokat bai ang bono kote best wishes brother no ta ko so ka to তাহলে question sir তা তো লোকরো সাইদঙ্গু অনেক চবা খাইকা গোবাং মানে লামা কাচুলাকে আকলাকে সাইদঙ্গু কিও চবাকে সাকসেসফুল নাই ইয়ানি লোকরং খামি ঠিক জামানো তো নিতাম সারমসु si coba गोबां ma jam India freedom magas kang 200 bosor British ni tolaw ma tongka sung bosor la ka khap sini movement ki asa klaisa sung pok thangnai sini movement sung TUGS ni simi sung sengai khaileng ni tongko let it be any achievement haifan sin continue ma khaina je bakham thinga ra amono koi na niro khata bai khata thidi but movement no sung logis maro movement no sung participate khaita sung te bisi loge ro khai support khaita amono koi na boni bagai khata bai thidi lukurok no sini movement sung sal mane sini ata bo thangai tong bo success ma thang but still then bo khai khable so we believe sung pray khai nai success sung tangai negative tong nai ba success nai boni bai ang to lukono koi ne khata bai sung success ma